Kaibo okolokkan? Kaiya, ngo Tamar sokké, no okolokkan? Iya, Tamar sok kono ko kanggap té ko nomar gísun ko. Ataya, Tamar sé town gísun, town kinda. Kaiya, lugap biyéguna ambiyal noba oinam kadusi. Ataya, Beledungé hinni doriyaran lal kono laipo raddang pide. Kaiya, nona nokkom pusur pusur émna lolu. Atai oniyan émpé rusul dungana bai émpé. Sa kaiya gíkupé bo. Kaiya, number dém bigel kangkupen. Ataya, umupé kangkin dakin apai number kukudun. Kaiya, nomai kumdung number dém bigel kangkupe. Ataya, number dém pamana ere man nongon yan kupe, ayo kala yan man. Ataya, nogai mili biyong de, achukin kinman pesin kinma. Ataya ngoniyan lukang mun sa to panam ngudukpak. Okolan, okolan, okolan sekolah. Atai bandor ada nong nere. Ngeger musa sigela to yalung de, ngeger sito de. Atai ngosini na ayo pusorang na. Gudakku de, gudakku. Atai. Nogai bé ML pusorang na kinkani. Ma, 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 ngodum nu kinna. Tele, eger musa ke to yalung. Atai sé kai bima nogai bé pimaira. Mata pusuru ne ata ngokol lugai. Ya, na sempita. Ayan dia ngolé itu. Elai bé pam gam kumai. Ede ko lupa senang ko na dem. No babak buka orang asal. Ataya ko kono nomor nok done. Ado bibo. Ataya lung lagi ni. Ataya bipan. Ataya 9995569. Hello, Deya bai. Deya, nomna lagi dung mana? Deya, nama sina wala. Bungai ma. Hello, bai English pun kongkon. Sa tai sa sa, kangko. Atai no aimel biung de, anjo kusin, jumper ngun.